Seg yiwen umdan ixleq-d leǧnas, iɛemmer yis-sen ddunit, yefka-yasen lewqat i tudert-nsen akked tlisa i tmura-nsen. Illu yexdem akk annect-agi merra i wakken ad nadin fell-as, ahat ad t-afen. Netta ur nebɛid ara ɣef yal yiwen deg-neɣ, yis-s i nesɛa tudert, i nteddu, i nettili. Ruḥ tura, siǧhed iman-ik, efk afud i yiman-ik, kker zwir zdat n ugdud, ad ruḥen ad weṛten tamurt i weɛdeɣ i lejdud-nsen ad sen-tt-fkeɣ. Ḥadret ɣef teqḍiɛt ɣef i ken-iwekkel Yillu, lhit-d yid-sen s lebɣi-nwen, mačči sennig wulawen-nwen. Xedmet ayagi ɣef udem n Yillu, mačči s ṭṭmeɛ, meɛna seg wul. Ur sumɣuret ara iman-nwen ɣef wid i wen-d-iwekkel Yillu, meɛna ilit d lemtel ara tebɛen. Ad nadi ihi ayen d-ittawin lehna akked wayen i ɣ-isnernayen merra. Ur ilaq ara ad neɛyu di lxedma n lxir, axaṭer di lweqt ilaqen ad d-nemger, ma ur nefcil ara. Lfahmin ad ttnewwiren akken i yettnewwir igenni, wid yemmalen lḥeqq i lɣaci ad ttfeǧǧiǧen am yitran i lebda. Mmekti-d, ma yella Sidi Ṛebbi yefka-yak tazmert i wakken ad tiliḍ d imḍebber, ilaq ad txedmeḍ ayagi seg wul-ik.